Ndithi ke uzalwa ngokusha. Xa sowuzelwe ngokusha, xa sowuzelwe ngokusha, iyatshintsha i-identity yakho. Kuyavakala? Iyatshintsha ntoni? Identity yakho. Adiwangani Nkosi? Even uThixo angabisi abanguThixo kuwe, kodwa abe ngutata. Abe kubani? Abe ngutata. That is abanye abantu njengoba bembona eso bengakwazi nokusondela, kodwa wena uyasondela kuThixo futhi uyamamela. Kuyavakala? Wenzani? Uyamamela. Hallelujah. Ukwenzani? Uyamamela. Why yamamela? Ungabungani? Umdada. Umdada. Yavakala bancane. Why yamamela? Umdada. That is xa uthandaza. Xa uthandaza. Alibonge igama leNkosi. Ibaluleke kakhulu i-relationship. Kuyavakala? Ibaluleke kakhulu intoni? I-relationship. Oh, kovule lanto Matthew chapter 6. Andithi sithe into yethu ithi why kube so easy to take ukufa from go-Adam. Kwaba easy nje. If nangona sowuthetha uyakumenshina lokhu kufa. But we are struggling to take our healing from kuYesu. You are struggling to take your breakthrough. You are struggling to take your joy. But it will be easy to take a sickness, to take a curse. God, you are struggling to take a healing. We are struggling ukuthatha ntoni? Healing. We are struggling ukuthatha insikelelo yakho. Uyazi bantwana? It's because i-faith yakho, i-repentance yakho i-half. Ayimthinta ukuthi. Did i-half ayithini? Ayimthinta uThixo. Ayifikanga kuThixo. Ngeke ifike futhi uma ingaphelelisanga. Ngeke ifike. Ngoba i-repentance ihamba nokuthi kube khona izinto oziluzayo. Inguquko epheleleyo ihamba nokuluza izinto. Uma ungafuna ukuluza izinto, ngeke ifike kuThixo. Ngoba uThixo uyabona. Kuyavakala? Inguquko eyihafu ayiwathinta amazulu. Inguquko eyihafu awungeke ufumane ukuthi uThixo nguthatha. Uma beguqukile uyawatshintsha uThixo akabe nguThixo nje kodwa waba nguthatha. Waba ngubani?
abangutata. Obangani? Abangutata. Inguquko yabo ikhambe ibe half. Inguquko kangakanjani? Khambe half. Kodwa bangaba ihalf akangeke uThixo abe ngutata. Uyohlala nguThixo kwelesithathu kunzima ukuthi uye. Ondiva. Kubantwana bakaRamaphosa. uRamaphosa kangopresident nje kodwa ungutata. Kodwa kuthi thina bakude upresident. Kodwa kubo ungupresident aphinda abe ngutata. Futhi naxa besiya kuye baya nje kuye freely. That is why kubaluleke kakhulu ukuthi uzalwe. Kubaluleke kakhulu ukuthi uzalwe. Hallelujah. Hallelujah. Funda le ndaba endithi funda. Verse 9, yes. Thandazani ngoko nina nenjenje. Bawethu osemazulwini. Oh my. Hallelujah. Bheka ukuze babe bathi bawethu osemazulwini. Baye baguquka. Kuyabakala? Baye bathini? Baye baguquka. Baguquka even nakuYesu bazi ukuthi uYesu unguKristu, bazi ukuthi akangoKristu nje kodwa ungu-second Adam. Alibamkela Nkosi. Ungu-second Adam ozobabuyisela kubukumkani obalahlwa ngu-first Adam. Alibamkela Nkosi. Thetha ndithini? Kuye kwafuna mamathini? Mabaguquke. Bamazi ukuthi uYesu ngubani? Ungu-second Adam. Ozothini? Ozobuyisela kukumkani obalahlwa ngubani? U-first Adam. Halibonke igama leNkosi. Hallelujah. Ngokuna ke uma bemamkele uYesu bayibaguquka, hayi Nkosi yami, bayibaguquka ebulukhunini benhliziyo, inhliziyo zabo zibe zimdaba sibe lilitshe. Baguquka bamamkela ukuthi ungubani, ungu-second Adam. Ngokuthi bamamkela ukuthi ungu-second Adam, automatically moshatha labo waqale waba ngutata kubo uThixo. Alibonke igama leNkosi. Amen. Umthandazo wabo nabaFarisi ofana. Alibonke igama leNkosi. Thatha kancane wena lento yokusindiswa idiphu kakhulu. Awufani umthandazo wabo nanto nabaFarisi. Bona xa bethandaza ukuthi mabathi kuthi mabathi Thixo wethu esemazulwini. Izulu libude. Alibonke Nkosi. Ngoku nabona utata wabo wadala amazulu nantoni nomhlaba. Utata wabo ukuya ezulwini kufana nokusuka apha uze apha. Ndithini? Utata wabo ukuya emazulwini kufana nokusuka apha uze apha. Alibonke igama leNkosi. Alibonke igama leNkosi. Ngoku nangokwamkela uYesu basondezelwa izulu elikude.
uThixo semazulwini kunzima nokuthi bangajonga emazulwini, kodwa ngona xa bamkele unyana wakhe uYesu. Akubonke mna Nkosi. Baba kutata. Glory to Jesus. Akubonke mna Nkosi. Amen. Hallelujah. Babuyiselwa into abayilahlayo. Kodwa into yokuqala kumele uThixo abe ngutata. Abe ngubani? Bangcwele, yabona nto angeke uyifumane, angeke uyive ngaphandle kokuthi uThixo wazi ukuthi ungutata. Uthixo ungutata. Iva. Uthini? That means ukuthandaza, ukuthandaza ayikokucela. Ukuthandaza ntoni? Ayikokucela, kodwa ukuthandaza yi-fellowship. Kwaye yandiva ukuthandaza ntoni? Ayikokucela. Eyona nto awutsho basucela, kodwa eyona nto ibethelelwayo ngaphezu kokucela, kodwa i-fellowship, i-relationship. Uma kuthiwa bawo wethu osemazulwini, kubethelelwa ntoni? I-relationship okanye i-fellowship. Siyamanza. Xa kuthiwa bawo wethu osemazulwini, kuwe ukuthandaza kukucela njena. Uma ulana ubusazi ukuthi xa une-relationship estrong noThixo, akho nesidingo soba ucele. Akubonke Nkosi. Akho nesidingo soba ucele. Hallelujah. Ngoba uyakwazi, uhleli kuye naye, uhleli kuwe. Umvile uJohn chapter 15. Umvile uJohn chapter 15. Uthini? Hlalani kum nami ndithini? Ndihlale kuni. Alibonke igama leNkosi. Ndifuna ingene le nto, ndifuna ingene. Hamba. Uthini? Thandazani ngoko nina nenje. Nenje. Bawo wethu osemazulwini. Bawo wethu osemazulwini. Iyavakala kancane? Yintoni le ebethelelwayo? I-relationship, i-fellowship, i-relationship. Iyavakala? Bawo wethu ophi? Osemazulwini. Hallelujah. uThixo uyakhumbula uba uthe masenze umuntu ngokufana nathi. Wafeyila umuntu wokuqala, kodwa xa seyibuya, uyabona into xa seyibuya ayibuyi ikula level. Kuyavakala? Aniva. iBhayibhile kuthiwa isela xa ngaba uthe walibamba, kufuneke libuyise izinto zakho ngokuphinda-phinde kaninzi. Kuyavakala? Ngokuthini? That is why esithi uZakeyu, noba bendithe ndathatha into kabani ngokumtsotsa, ndombuyisela kangaphi? Kane. Andibonke Nkosi. Ithe xa seyibuya lento, yabuya seyingapha. Andibonke Nkosi. Uthe masenze umuntu ngokufana nathi. Hallelujah.
Funda uzova. Bawethu osemazulwini malingcwaliswe igama lakho. Malingcwaliswe intoni? Igama lakho. Yabona le ndaba lena kuba kuthiwa malingcwaliswe igama lakho, kukakhona enye into efihliweyo pha ukuthi sumfanisa nje notata walapha emhlabeni. Kuyabakala? Ubutata bakhe busolid ngaphezulu kotata walapha emhlabeni. Utata walapha emhlabeni angakuzala aphina ngafuni. Okanye noba uthe waphoxa ngutata walapha, ukhona utata ogenuine. Amen. Sabansana. Uthi tata wethu osemazulwini malingcwaliswe intoni? Igama lakho. Somthatha umbeke kwi-level yotata nje. Apha zova. Mabufike ubukumkani bakho. Qathatha. Mabuthini? Mabufike ubukumkani bakho. Uyazi uma uchilekelwe ilento uyakwazi ba uhlale kulanda uthi mabufike ubukumkani bakho bese siphumela inyembezi. Mabufike ubukumkani bakho. Imani hlala phansi mahlala phansi ngathi mabufike ubukumkani bakho makwenziwe ukuthanda kwakho nasemhlabeni